Pananalisi sa sarong tindahan sa Naga City People's Mall. Nahuli kam. Cellphone nalalay kanday panabibistong suspect sa may sadiri kan tindahan. Uyan report. Sa tahaw kan sibot na mga parabakal sa tindahan na ini sa Naga City People's Mall, may hiling sa CCTV footage ang sarong lalaki na nakatindog sa atubangan kan tindahan. Aban-aban pa, naghali ini sa iyang pwesto, asin kan mahiling na nagluwas ang tindera, kas ining buminwelta, asin duman na kay ni pigkuhaan sarong cellphone na nakapatong harani sa kahakan tindahan. Makalis ang insidente, nagduro-diretsong lakaw sa naan lalaki, nagarumayong nangyari. Ang babaeng tindera na mahihiling sa CCTV, iyo si Jalyn Butalon, na aki mismo kan may sadiri kan tindahan, asin may sadiri kan nalalay na cellphone. Istorya kan biktima, may ka-video call siya kan mangyari ang insidente, asin para mientras kaining pigwalat ang cellphone para atindiran ang sarong customer na nagbabakal. Nagsablay lang ako ng mga plastic kasi sabi ko wala ng plastic sa labas. Nung nagsasablay na ako, biglang may dumating ng mamimili. Yun pala, galing yun dun sa unahan na dapat mapasok na ako kasi pabibilhan ko na siya sa loob. Tapos biglang, ay, pumunta na siya dito kasi may nagturo pala na dito na lang daw siya bumili. Kan i-review ang CCTV, duman na napag-araban kan biktima na mismong ang suspect palan ang nagtukdo sa sarong customer na magpasiring sa balyo kan tindahan para magbakal digdi. Dangan duman na subot ini nakakuha kan tiyempo para isagibo ang panahabon. Dugang pa kan biktima, importante na marhay ang nalalay na cellphone. Ninulitayaon gabos ang kontak ninda sa saindang negosyo. Kabali ang mga pautang kaini. Mensahe kan biktima sa suspect. Kung nangangailangan ka ng pera, magtrabaho ka, huwag kang magnakaw. Kahit anong mangyari, masama ang magnakaw. Napag-araman na kanakalis na bulan, nabiktima naman subot kan parahabon ang katahid kaining tindahan. Sigunman ki Police Major Juvil Yunar, Station Commander kan NCPO Station 1. Igwa na sindang person of interest sa insidente, asin padagos man na sa indang ginigibong investigasyon, nganing tulos na madakop ang nasambit na suspect. Binabalaan ko kayo na sana itigil nyo na yan dahil walang magandang pupuntahan yan. And then baka pagdating ng panahon, pagsisisihan nyo lang lahat ng mga nagawa nyo. At sinisiguro ko sa inyo na hindi matatapos ang buwan na to na hindi ko kayo mahuli. Nangapudan man ang opisyal sa publiko na urog pang maging rigmat asin alerto, ninulita sigun sa iya. Nag-aatake ang mga parahabon kunigwa ining nahihiling na pagkakataon. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.